Governu la garantia atu hetan restus mortais saudozu Prezidente Nicolau Lobato nian. Maske públiku kontinua ezije ba governu atu buka restu mortais saudozu Prezidente Nicolau Lobato nian, maibé Ministru Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál, Gil da Costa Monteiro Oan Soru hateten, sei la garantia atu hetan restus mortais saudozu nian, tanba ema ne'ebé uluk envolve ne'e la hateten sai paradeiru saudozu nian. Iha programa Meet the Press iha salaun CCLN Comoro sesta ne'e, governante ne'e afirma, maske la hetan nia restus mortais, maibé Estadu no povu nafatin fó valorizasaun ba saudozu, tanba nia kontribuisaun luta mak ohin loron Timor-Leste hetan ukun an. Esforsu saida mak bele hetan restus mortais, por ezemplu, ruin saudozu Nicolau nian? Bom, ha'u agradese loos ba perguntas ida-ne'e. Ida-ne'e mak perguntas ne'e espesiál uitoan. Saudozu Nicolau nia ruin ita bele hetan ka lae? Mas ha'u to'o agora ha'u seidauk fó garantia ba povu Timor katak bele hetan. Tanba ema ne'ebé oho no hakoi. Se ema ne'e lakohi hatete karik, oinsá ministru ida naran Gil bele hatete ba públiku katak iha garantia? Ne'e de'it, simples. Pergunta objetivu. Mas se la iha karik valorizasaun, ita bele halo ne'e halo oinsá? Valorizasaun ne'e, ita la presiza hetan nia ruin mak valoriza. Nia ne'e segundu prezidente da RDTL Timor ninian. Tanba ne'e mak ninia estátua tiha iha Lajor ne'e. Iha Aileu, Aisirimou, buat sira-ne'e. Valorizasaun ne'e ita halo tiha ona. Apenas ruin ne'e mak la hetan. Agora se la hetan ruin ne'e, valór ne'e válidu ka lae? Loloos ne'e ida-ne'e mak públiku tenke preokupa. Maibé públiku dala ruma preokupa liu mak ne'e ruin. Ruin la hetan karik valoriza ka lae? Tenke valoriza. Tanba sira-ne'e mate mak Timor nia independénsia. Betul? Sá modelu polítika valorizasaun mak bele halo? Ne'e lei klaru hela. Ne'ebé, ne'e ha'u lakohi esplika tanba sasán ne'ebé iha lei, lalika interpreta tan tuir fali gostu. Herói nasionál Nicolau dos Reis Lobato moris iha loron 24 fulan Novembru tinan 1946 iha Soibada, munisípiu Manatuto. Durante tempu okupasaun, saudozu nu'udar líder prinsipál ida ne'ebé envolve iha movimentu polítiku Fretilin ne'ebé luta ba Timor-Leste nia independénsia. Saudozu lakon iha batalla laran hasoru militár Indonézia iha Binani, Mindelo, postu administrativu Turiscai, munisípiu Manufahi, iha loron 31 fulan Dezembru tinan 1978. Adriano Verdial, Bárbara Perpétua, GMN.